Terus sing dadi pertanyaane endah nyong salate khusyuk kepriben. Karena termasuk sing dimaksud salat niku salat sing khusyuk. Salat sing khusyuk niku pertama niku persyaratannya dilakoni dalam keadaan hudurul qalbi. Hudurul qalbi niku hadir hatinya. Ketika nyongpan sembayang endah aja kemutan liyane. Tapi angger muni aja kemutan liyane ora bisa karena niku termasuk wis karakter manusia. Kemutan perkara-perkara sadurunge. Kemutan perkara-perkara sing penting bu sing ora penting. Niku biasanya angger pan sembayang ya pasti kemutan. Nah canger kemutan terus perkara mau sing kadang-kadang bisa melupakan apa-apa sing kudu dikerjakan nalika kita lagi sholat, sehingga ganggu maring pikiran sing akhirnya apa? Lalen ketika dalam ibadah sholat. Lalen nyong ganing mau ora maca Fatihah, lalen ganing rokaate kur ping pindo sing kudune ping telu atau ping papat. Lalen segala-galanya. Walaupun kelalen dalam ibadah sholat niku kok ana hukume maning. Lalen dalam pembacaan Fatihah kok carane kepribe, lalen kurang sak rakaat kok carane kepribe niku ana carane. Eda tetep nglakoni ibadah sholat. Lah, tapi endah ajak lalen, endah khusyuk niku kepriben. Pertama niku hudurul qalbi, menghadirkan hati. Priben carane endah menghadirkan hati? Ya pertama kemutan. Maka persyaratan utama niku persyaratannya kudu ngerti nyongkepan sembayang. Wis ngerti syarat rukune dilakoni endah apik, endah sempurna. Nah, ketika mau melaksanakan ibadah sholat niku biasanya diajari gondongan dhisit. Dongane ya macam-macam. Ana sing maca qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq, ana bacaan syahadat, ana liya-liyane. Sing penting kuwi cara. Endah posisinya lagi baca doa niku bahwa dhewek sadar genyong lagi salat. Ya Allahu Akbar walaupun mau kayong ana perkara sing penting, endah perkara sing penting niku orang ganggu ketika dalam melaksanakan ibadah sholat. Allahu Akbar sadurunge niku Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Endah aja diganggu terutama dening setan. Sebab sangger moni setan ganggu maring manusia niku ora ketara. Tapi ganggune setan niku berbarengan karo hawa nafsu, keinginan yang ada di dalam diri manusia. Keinginan dalam diri manusia atau hawa nafsu manusia niku senenge sing enak-enak, sing kayong merasa nikmat, sing kadang-kadang enak-enak merasa nikmat iku dilakoni sadurunge nglakoni ibadah sholat. Maka persyaratan utama ya niku ana kudu ndonga endah dheweke niku konsentrasi, mengkonsentrasikan diri sadurunge sholat. Maka tidak ya apike niku ketika qomat kita sudah berada di tempat ibadah, tempat sholat, sadurunge Allahu Akbar ngenteni imame Allahu Akbar, dhewek wis ndonga dhisit, ya Allah muga-muga aja kena gangguan setan ataupun yang lain. Pikiran-pikiran sing anak sing teka ketika sedang melaksanakan ibadah sholat. Jadi hudurul qalbi niku teka atine bahwa nyongke panglakoni ibadah sholat. Nah, enda bisa jaga hudurul qalbi bahwa nyongke lagi sholat terus. Lah kok anak tata cara yang lain yang harus dilakukan. Sangger syarat rukune umume bisa kabeh. Syarat rukune wingi, syarat puasa, syarat ibadah sholat karo rukun ibadah sholat wis diaturaken. Bahkan wis apal karena wis terbiasa.
Tapi sing kangelan niku menghadirkan hati ketika kita sedang melaksanakan ibadah sholat. Sing nomor loro, menganggap bahwa sholat yang kita lakukan pada saat itu, pada hari itu adalah sholat yang terakhir. Anyung esuk mbok ora bisa sembahyang maning, mbok bulan ngarep ora bisa sembahyang maning. Ora bisa sembahyang maning akhirnya apa? Karena apa? Karena wis ninggal dunia. Jadi wis kudu menika mutan kiai salat terakhir terus esuk nyong ora sembahyang maning. Salat terakhir niku dimaksud niku endah dalam keadaan amaliyah ibadah ke nyong ke ibadah terakhir esuk nyong ora bisa ibadah maning karena apa? Karena ajale wis teka, karena wis wafat. Karena nyong ora bisa sembahyang maning. Nyong ora bisa salat maning. Karena salat dan sembahyang niku termasuk amaliyah-amaliyah sing penting dalam kehidupan kita. Amaliyah sing penting, amaliyah sing pan dijaluki pertanggungjawaban awal ketika berhadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika sedang melaksanakan amaliyah ibadah apapun diyakini bokate ye nyong ibadah sing terakhir. Sangger moni ngerti bahwa nyong ke ibadah terakhir berarti kudu benar-benar endah apa ibadah yang kita laksanakan itu sesuai dengan aturannya. Jadi di samping hudurul qalbi tekane ati sing mau carane endah ngilangaken pikiran-pikiran liya dengan cara berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik dengan membaca surat Al-Alaq ataupun surat An-Nas ataupun membaca syahadat ataupun yang lainnya. Sadurunge melaksanakan salat, sadurunge takbiratul ihram, Allahu Akbar. Sing nomor 3 tumak ninah. Diusahakan tumak ninah niku endah mulai dari takbiratul ihram. Tumak ninah niku ana sing ndadekna rukun pada setiap gerakan-gerakan salat mulai dari takbiratul ihram sampai salam. Ketika takbiratul ihram Allahu Akbar dibarengi dengan sunah hayat, mengangkat tangannya ya wis bener. Sawise kowe maca doa iftitah sangger ana waktune. Saya anggar salat dhewekan pasti ana waktune. Anggar salat dhewekan niku ana waktune. Bahkan sangger salat dhewekan niku disunahaken maca doa iftitah sing disunahaken dening Kanjeng Nabi. Doa sing disunahaken dening Kanjeng Nabi niku kathah. Allahumma ba'id baini kama ba'adta, termasuk Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira, termasuk subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nek anggar salat dhewe kan disunahaken iku diwaca kabeh. Tapi anggar karo imam ya sacukupe sing kira-kira nyong bisa mencukupi bacaan imam, bacaan doa iftitah karo bacaan Fatihah. Aja terlalu dawa anggar jadi makmum. Tapi mengikuti apa yang dilakukan oleh imam. Nah, tumak nina. Tumak nina dalam setiap gerakan-gerakan dalam setiap rukun. Ketika ruku, ketika sujud, ketika i'tidal, ketika duduk di antara dua sujud, ketika tahiyat endah ana tumak ninai. Nah, kesalahan kita niki sangger pergantian rukun. Ana perbuatan sebagai pergantian rukun. Misalkan ruku maring sujud. Ruku maring sujud sadurunge sujud sawise rukun niku napa? I'tidal. I'tidal niku bagian dari salat. Kudu moni i'tidal anyu lagi i'tidal disit seolah-olah Ora tidak dalam keadaan salat atau yang penting dalam salat sehingga melakukan hal-hal yang kadang-kadang membatalkan salat. Kukur-kukur, suwe nemen atau melebihi batas 3 kali. Dan ini berarti Ora memahami bahwa i'tidal niku bagian dari salat. Jadi ketika Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah ya niku
tumakninai tenang, tangane sesuai posisine, tidak dalam keadaan bergerak. Kapan? Sewaktu atau jaraknya niku bacaan tasbih. Bacaan tasbih tumakninah endah aja nana gerakan liya sak liyane gerakan sholat. Jadi Allahu Akbar, tapi kadang-kadang anak gatel, anak tangannya di gerak-gerakna, sing kadang-kadang niku bisa batalakan ibadah sholat. Sing kedua termasuk bagian dari sholat, ya, tapi dianggap biasa bae niku ketika duduk di antara dua sujud. Kas sujud sampean subhana rabbiyal azimi wa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi Allahu akbar rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afwani. Lah kowe dianggape duduk bagian salat. Sing akhirnya dheweke lagi posisi duduk, tangane ataupun anggota liyane bisa berubah-ubah. Dan niki tetap dalam melaksanakan amaliyah ibadah sholat endah anak tumakninai. Tumakninai niku hal sing penting. Karena Kanjeng Nabi pernah menegur seorang sahabat sing sholat, ya, sholat tapi sholatnya asal-asalan, asal nyung sholatnya kayak nyung melu-melu wong liya. Allahu Akbar, ruku, itidal, sujud, rakaat pertama, rakaat kedua, tidak ada tumakninai. Kanjeng Nabi perintah sholli fa innaka lam tusolli. Ayo sembahyang maning. Sira niku gurung sembahyang. Dibaliki maning ping pindho, ping telu. Diperintah Kanjeng Nabi gon dibalik maning sembayange. Niki sing menunjukkan bahwa tumakninah yang ada di dalam sholat niku endah benar-benar dilaksanakan. Terus angger melaksanakan ibadah sholat dengan tumakninah delengna bae kayong ora grusak-grusuk, kayong ora tergesa-gesa. Mungkin mau di awal niku endah anak perkara-perkara baik niku nang pemikiran atau perbuatan niku endah laka, endah ilang wis engko maning. Nyong sembayang paling 5 menit, paling 10 menit. Nah 10 menit kowe dimaksimalkan kanggo melaksanakan amaliyah ibadah. Sing nomor 3, sing nomor 4, tadabbur ayat wa dzikr fis shalah. Mengingat-ingat, tadabbur, tafakur dalam setiap apa yang kita kerjakan di dalam ibadah sholat. Jadi mengetahui maksud tujuannya, makna filsafate ibadah sholat niku nopo. Paling boten secara umum niku kita kedah mengerti. Ketika takbiratul ihram ke maksudnya apa? Oh, takbiratul ihram berarti saya mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Ketika saya mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, aktivitas apapun baik niku dalam aktivitas berpikir ataupun aktivitas yang punya gerakan-gerakan di dalam sholat, sakliyane sholat endah aja anak. Kenapa? Karena kita sedang melaksanakan ibadah sholat, sedang bermunajah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tidak boleh makan dan minum di dalam sholat? Ya karena miki aktivitasnya lagi aktivitas ibadah, lagi munajat. Sing dimaksud makan dan minum dalam ibadah sholat niku napa? Orang mau mangan sapiring inung sa gelas, tangger kowe wis paham kabeh pasti batal. Tapi sing dimaksud niku ketika sedang melaksanakan ibadah sholat Allahu Akbar to ana panganan nang cangkem apa selilit atau apa nyongkas mangan enak. Lah bekas-bekasan niku esih. Tapi esih dewek terus melaksanakan ibadah sholat Allahu Akbar karena tergesa-gesa. Lah niki sing ganggu dalam pelaksanaan ibadah sholat. Mugane ketika sudah Allahu Akbar aktivitas liyane laka, termasuk hal-hal yang bisa mengganggu di dalam ibadah sholat. Maka anak wudu anak tamat niku kekemu. Anak kesunahan kekemu niku endah nang dalam mulut kita, lidah kita niku dalam keadaan bersih, ora nana
sesuatu apapun sehingga bisa mengganggu ketika dalam ibadah sholat. Nah, sagar ternyata anak Allahu Akbar, jadi karena selilit anak ya. Dan itu langsung dibuang, langsung didona, ditokna dengan sedikit perbuatan mulut. Jadi termasuk niku angsal, termasuk idu ya oleh dalam ibadah sholat. Cuma sangger zaman kene ya fasilitasnya wis apik, wis bersih kabeh, kayong ora pantes sangger mau itu mata anu ke metu. Padahal niku angsal. Itu sangger itu nang sebelah kirine ya, sebelah kiri dalam posisi kita beribadah kepada Allah. Lah idune sing kaya ngapa? Sing kira-kira idune niku bisa membatalkan ibadah sholat. Ya niku termasuk niki anak campuran-campuran sadurunge sholat nyung mangan disit, ternyata kelalen ora kemu ora apa, akhirnya esi anak panganan-panganan atau rasa yang ada di dalam ibadah sholat. Ketika ruku, apa maksudnya ruku? Bisa nyonggon ruku kayak kue. Oh nyong ruku posisinya kayak kue sing didelengna mengisor. Sing didelengna mengisor artinya apa? Nyong ke ora sombong tapi kudu ndeleng mengisor. Ndeleng asal kejadian kita. Asal kejadian kita niku hakikatnya sing tanah. Nah setiap sholat niku kita ndeleng mengisor. Oh nyong ke kejadiannya sing tanah. Nyong yapan balik maning tanah. Nah dimaknani. Jadi ketika kita sholat, ngerti maknane, oh dalam keadaan nyong sabar, nyong syukur, nyong duweni sikap-sikap sing apik akibat dari melaksanakan ibadah sholat. Nah ibadah sholat sing apik niku, ibadah sholat sing bisa menjiwai dalam kehidupan kita. Artinya makna yang ada di dalam sholat diterapkan dalam kehidupan sehari-hari, dalam kehidupan bermasyarakat. Ketika sholat ana salam, Assalamualaikum warahmatullah, sing wajib sing pertama, terus salam keduanya, Assalamualaikum warahmatullah. Bisane ana salam. Sangger sholat dewekannya pada baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyung dewekan iki ora pan salam. Ya niku mboten kae nggih. Salam niku bagian dari rukun. Salam niku artine kedamaian. Assalamualaikum, saya memberikan keselamatan kepada kalian semua, orang-orang yang di sampingnya. Yang di sampingnya tidak ada. Lah niku ana makhluk lainnya, ana malaikat, ana termasuk makhluk-makhluk gaib liyane. Lah niku tetap oleh salame dewek ketika kita sedang melaksanakan amaliyah ibadah sholat. Bukannya walaupun dalam keadaan dewek kan tetap kudu ngucap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah niki makna setiap gerakan-gerakan di dalam ibadah sholat. Secara umum gerakan-gerakan yang ada di dalam ibadah sholat niku ngajaraken bahwa manusia niku kudu bergerak. Manusia niku kudu gerak. Ana sing ruku, ana sujud, ana i'tidal. Oh berarti manusia niku kudu bergerak, kudu beraktivitas, kudu kerja. Manusia niku kudu kerja, kudu aktivitas, disimbolkan dengan gerakan ibadah sholat. Sanggerana sholat, tapi laka gerakan-gerakane, laka sujude, laka ruku'e, laka tahiyate. Niku sholat napa? Sholat mayit, sholat jenazah. Wong sangger urip tapi laka gerakane, ya kowe kaya sholat jenazah, kaya wong mati. Jadi laka gerakan-gerakan apapun, kerja ya ora pengen kerja, bisnis ora pengen bisnis, gon sholat ya ora gelem, gon ibadah ya ora gelem, laka sing gelem gon melakukan gerakan-gerakan. Ki berarti urip tapi kaya wong mati. Diibaratkan dalam sholat niku sholat jenazah. Sholat jenazah niku kan laka gerakan-gerakan liyane. Gerakan takbir Allahu Akbar ping papat. Assalamualaikum warahmatullahi. Bisa laka sujude laka ruku'e karena lagi sholat jenazah.
Berarti wong sing ora melaksanakan aktivitas apapun, baik niku aktivitas sosial, aktivitas kemasyarakatan, aktivitas sing kaitane karo kehidupane dhewek ataupun aktivitas ibadah niku ibarat wong mati. Jadi orang anak gerakan, orang duwe gerakan. Dan iki endah dimaknani. Ketika nyong takbiratul ihram, nyong lagi ngagungaken maring Gusti Allah. Ketika nyong baca doa iftitah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nyong mati, nyong sholatku, ibadahku, uripku kabeh kanggo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika keluar dari sholat, tidak dalam melaksanakan sholat, maknaniku diamalkan dalam kehidupan sehari-hari, dalam kehidupan sosial. Maka pandadi ana bukti nyong lakoni ibadah sholat. Nah sing niki termasuk sholatun hafidun, sholat sing dijaga niku jaga nyong dong sholat ya takbiratul ihram, di luar sholat ya nyong takbiratul ihram, tapi sanger kene nganggone isyarat-isyarat Allahu Akbar dengan ucapan, kemudian dengan mengangkat tangan. Setelah melaksanakan ibadah sholat, atine nyong ngagungaken maring Gusti Allah, ngagungaken maring liya-liyane. Dan iki makna dalam ibadah sholat. Sing nomor 5, dalam ucapannya harus tartil. Tartil niku mengucapkan Al-Quran, mengucapkan lafadz-lafadz yang berbahasa Arab dengan benar, dengan tartil. Maka kewajiban utama sadurunge lakoni amaliyah ibadah niku kudu duwe ilmu. Kudu ngerti salat, kudu ngerti tentang puasa, kudu ngerti apa. Nah, tartil diantaranya adalah kewajiban belajar. Jadi hakikatnya semuanya kewajiban belajar. Belajar apa? Belajar kaitannya dengan sholat, berarti nyong kudu ngerti bacaan-bacaan sholat sing sesuai dengan tuntutannya. Tapi angger ora bisa, angger ora bisa niki. Nyong gon maca Fatihah tapi ora bisa fasih, sabisane. Nyong ora bisa maca Fatihah, nyong bisane qul huwallahu ahad. Nyong belajare qul huwallahu ahad, ya silakan dengan qul huwallahu ahad. Tartil niku berarti apa? Memberikan hak hurufnya terhadap posisinya. A beda dengan A, ba, ja, za, so, sa. Niku berarti sangger bener ngucapane, kowe berarti tartil sing dheweke memberikan hak huruf niku sesuai dengan apa yang ada dalam kaidah-kaidahnya. Dalam bacaan tartil ibadah sholat berarti mulai sing takbir Allahu Akbar. Orang kena Allahu Akbar bane dawanan. Ketika membaca doa iftitah Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Ketika membaca surat Al-Fatihah Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Endah tartil. Diusahakan. Itu berarti batas minimum. Tapi anggar ora bisa. Nah, ora bisa niku makana kesanggupan. Kesanggupannya apa? Tapi dalam bacaan Al-Qur'an sing penting nyong wis belajar. Dene bisane kayak ya nyong diterapna kayak kue praktek dalam ibadah sholat niku kados niku sesuai dengan kemampuannya. Jadi ibadah kepada Allah sesuai dengan kemampuannya niku sakwise dheweke usaha mampune kaya kiye. Oh ya berarti sing dilakukan sing dhewek mampu. Aja meni durung usaha, oh dalam Islam kan samampune. Akhirnya durung melaksanakan apapun, durung melaksanakan usaha, aktivitas apapun, nyong samampune. Sing dimaksud samampune dalam melaksanakan amaliyah ibadah, nyong wis dilakoni sing maksimal ora bisa, mampune sing di bawahnya, maka pelaksanaan itu sesuai dengan kemampuan dia. Sing nomor 6, mengarahkan pandangan ketika dalam melaksanakan ibadah sholat.
Ya ketika mau sholat endah khusyuk, pandangannya juga dijaga. Mulai dari ketika takbir, ya ketika niat, ketika takbir, pandangan sholatnya endah dijaga. Mugane dimakruhkan ya. Wong pan sembayang nganggo pakaian sing kira-kira pakaian iku bisa ganggu wong liya. Sing disunahaken niku putih. Sing disunahaken niku putih karena putih niku netral. Ana wong sembayang anggone kaosnya kaos partai atau kaos apa? Kaos semen, kaos macam-macam. Nah, ketika Allahu Akbar nengiringane dah nganggone kaos, nganggone macam-macam. Walaupun sing kados niki tergantung wonge ketika melaksanakan ibadah sholat. Pan nganggo apa bae sangger memang wonge ora konsentrasinan atau sering ngungkapaken ucapan terhadap barang-barang sing anyar sing tembe diweruhi niku biasa ngucapaken ya niku bisa ganggu maring pandangan ketika dalam melaksanakan ibadah sholat. Jadi secara umumnya niku nganggo pakaian sing menyolok, nganggo pakaian kaos, nganggo macam-macam sing kira-kira ganggu maring pandangannya wong liya. Maka dalam ajaran Islam kaitannya karo salat niku endah aja kayak kowe carane niku priben dalam berpakaian sing rapi, dalam sarung atau kaos ataupun apa sing pantes sing kira-kira orang ganggu maring wong liya. Dan iki kaitane karo pandangan. Nah, pandangan sing pertama niku ora kena mandeng deleng mendhuwur ketika lagi sholat. Allahu Akbar ora kena deleng mendhuwur. Karena apa? Karena secara umum yang deleng mendhuwur ya ana sing digoleti ki apa? Ki lagi mikir apa? Pandangannya apa? Mengingsor. Pandangan ketawaduan sing dideleng niku mengingsor. Sing nomor loro ora kena merem. Anda khusuk nyumpan merem. Justru niku kadang-kadang ger merem ya niku malahan pikirannya ning dindi enda khusuk enda macam-macam. Jadi biasa baik ya pandangan mengingsor di tempat-tempat kita sujud. Dan niku tata cara ketika melaksanakan ibadah sholat endah khusyuk. Termasuk ora oli nangis. Ora oli nangis atau lagi nangis wis mana sembahyang dhisik tidak tenang. Mana lagi Allahu Akbar karo nangis. Nah, tapi ketika dalam bacaan Al-Qur'an sing kira-kira ana ayat-ayat adab, ana ayat-ayat siksaan, ana ayat-ayat sing nerangaken tentang kedahsyatan neraka niku silahkan olih. Tapi ya miki ora kena digawe-gawe. Sebab yang mau digawe-gawe sing akhirnya kok batalaken ibadah sholat. Sing nomor 7, hindari hal-hal yang menyibukkan. Hal-hal yang menyibukkan apa? Ya, kaitannya dengan pakaian yang dibawa. Kira-kira ketika nyong sholat, nyong kira-kira sibuk beneri sarung, beneri celana, beneri pakaiane. Dan niku endah aja anak hal-hal yang menyibukkan. Maka saat durunge sholat niku priben carane nyong endah pas rapi. Ketika lagi Allahu Akbar ganing kayong sarunge lorot, ganing macem-macem. Dan niku endah aja kosi nglakoni perbuatan-perbuatan sing menyibukkan. Sebab sangger nglakoni perbuatan-perbuatan sing menyibukkan, yang kok akhirnya sibuk dewek melaksanakan satu gerakan-gerakan sing di luar gerakan-gerakan ibadah sholat, baik yang telah ditentukan atau yang disunahkan. Misalkan melorot ataupun kancinge ucul atau kurang terpasang, lan niku termasuk hal-hal yang menyibukkan. Termasuk ketika mau melaksanakan ibadah sholat. Jadi sadurunge kira-kira niku endah aja kosi anak, baik itu pikiran atau perbuatan yang ketika saya sedang melaksanakan ibadah sholat ya, ternyata mengganggu pelaksanaan ibadah sholat. Jadi sing terpenting niku pertama dalam melaksanakan ibadah sholat
bacaan setiap gerakan setiap rukun endah apal. Mulai dari niat, mulai dari takbir, mulai dari doa iftitah, surat Fatihah dan surat liyane dan bacaan-bacaan liyane sing penting apal. Nah, angger wis apal niku priben carane endah ketika nyong membacakan bacaan-bacaan niku ora ganggu maring liyane. Jadi niku tata cara endah salate khusyuk, endah salate apik karena salat yang dimaksud yang ditentukan oleh Allah adalah salat yang khusyuk. Mugi-mugi bakta manfaat kangge kita sedaya, manfaat fitini wa dunya wal akhirah bi sirril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil